Tre, to, en, go! Arctic Circle Race pillugu aallakaatitassiat sisamaanni unammersuartitsinermut peqataasussaq malinnaaffigissavarput. Nunanillu allaniit peqataaniarlutik nalunaartut soqutiginnilluartut paasisaqarfigalugit isiginnaarluarisi. Massakkut sulerpit? Aasiit Eemut nalunaariartulersunga. Ukiut 15-issaat nalunaarluni kiisami immaqa naggataaq. Peqataanissamut kina tapersersortigaajuk? Ukiut kingulliit qujanartumik kulturikkut illorsuatta Taseraliup tapersersortarpanga qujanaqisumik. Taava massakkut aamma tapersersoqqinniarpaanga qujanartumik. Taava qanoq soorlu sutigut tapersersuisarpa, qanoq aningaasaliillutit imaluunniit atortunik tunioraallutit imaluunniit qanoq? Naamik, peqataanissarmut akiliut ukiut tulliit akitsoriartorusaarami aamma. Akilertarpaat taanna peqataanissamut akiliut annerpaamik. Joo. Taava qanoq taanna iluaqutigisartigaajuk? Assorsuaq iluaqutigisarpara. Akisulaarami peqataaniarneq maanngaanneeraluarlunga. Avataaneersut annertuumik akiliuteqalaartartorujussuit nalunngilakka. Taamaattumik uani peqataasarninni maanngaanniit aningaasaliisussaq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Arctic Circle Racertoqarnissaanut ullut 30-ajunnaarput, peqataaniartorlu nalunaariartortoq takulaariartigu. Alai. Nalunaariartorpunga. Illuunusallu. Joo. Peqataaniarlusi. Tassa takinerma soorunami. 160. Suu, 160 kilometerimut. Ukioq qassissaamma? Ukiut 15-issaat. Assa. Tassa ingerlaterusaarakkit, nuannerluinnarakku. Joo. Paasivara sponsoralersusi taava? Suu, tassa Taseralik aningaasaliisuuvoq. Tassa Arctic Circle Race-imi aningaasaliisut ilai aamma startkeeperimik pisaramik. Aap. Taakku KIM-imi nassittarpagut. Taava arpatsitassaat taamaalilluni nalunaartarput internetsi aqqutigalugu hjemmesiderput aqqutigalugu. Aap. KI pisimassavat taanna. Aana KI. Suu. Misilinngilarmi nalunaartut kuunaat. Aap. Kalaallisuuvoq. Lernikuuvoq ilaa. Soorunami atia adresse ja telefon e-maili. Taavalu. Arctic Circle Race-ip nittartagaatigut peqataaniartutut nalunaarpoq. Kalaallit Nunaanniit peqataasut immikkut nalunaarsortarfiatigut immersuilluni. Hotelimi soorunami. Aap. Tassa. Taava. Qujanaq. Taali, qujanaq. Atsami tassa. Arctic Circle Racertoqarnissaanut ullut 23-annanngorput. Christian Kreutzmann isorartussutsinut assigiinngitsunut sungiusarnerulerpoq. Aputitoqarneraangat ajortaramik. Tassa massakkut sila takivallaanngitsumik sungiusassaagut massakkut. Aamma timera naalaalaarpara massakkut. Peqqinngilaalaalaarama. Unaminissaq ullut 30-ajunnaarput aallartinnissaanut. Taava qanoq isorartutigisumik sungiusarneri ingerlattarpiuk? Tassa qaammat ataasiinnanngorpoq taava takilaartumut. 20 kilometer, 30 kilometerillu akornanni taavalu aqqutissaq naqereersimavaat taava alanngorlunga kaajallallugu imaluunniit campeqarfissap tungaanut taakku arlaat ornilaartarlugu sisuffissat, qummukarfissat, narsaannakkut ingerlavissat misissuataarlugit. Qaqugukkut taavalu, qaqugukkut sungiusartarpit, taava kisimiittarpit imaluunniit peqateqartarpit? SSP-mi aamma sungiusarata GM-imut, taava aamma taanna iluaqutaalluartarpoq, taava nammineq weekendini ilaanni siornatigut taamannasuulluta sapaatikkut takisuumoortarpugut nuannertartorujussuaq iluaqutaalluni assut arpaqatigisakkakkalu. Taava allatut ajornavikkaangat kinguaattoorsimagaangama nammineq. Ukiuni arlaqalersuni unammaqataasarnikuugami misilittagaqarlualersimavoq, ujakkaarnermini iluaqutigisinnaasaminik nassaartorlunilu periuseqalersimavoq. Ilaana imerfik pingaarnerpaarpaatit talernikuuara takisoorujussuusarami 50 kilometer sinnilik. Taava peqalaaqqaarama imerfik misillissutiginikuugakku, Konti Puukukasia qerisoorutiginikuuvoq. Taava sanasalernikuuvunga imaattumik imerfik kissalaarusaartuartarpoq imerfiup tullissaata tikinnissaanut. Imerfimmi immerukku ingerlaarninni imerujorukku taava suli kissartut nunguttarpara kissalaartoq. Iluaqutaasorujussuuvoq. Qanoruna pigakku? Tassa makku underlineni taasarpaat kissalaartut, illersorujoortarpaat kissarnera. Nillertut imerlugu sissittumik pingaartumik timimut sunniuttarami aamma nillertoq. Kisianni akerlianik kissalaartut imerlugu iluaqutaanerusarluni. Pingaartumik krampeqajaatilluni. Iluaqutaasartorujussuuvoq. Kramperneq eqqaariarakkit taakkua qanoq misiginartarpa, qanoq takkukkaangata ittarput? Tassa immaqa uagutsinni sungiusarluarnikuni immaqa takkuppiarneq ajussagaluarpoq, aamma tassa paasisama ilaginikuuaat sunaaffa imikkat energidrikkit sapertarsimagikka pingaartumik citronitaqalaartut. Tassa taakkua aamma allat arpaqatigisakkakka malugisarpakka. Ingerlaannaavik timimut sunniuttarput pingaartumik saperluarsimagaanni. Soorlu citronitallit. Ingerlaannaavik krampilernikuuvunga taamannariarlunga. Taava nassaarinikuuara maqittagannguaq sukkulerujussuaq imiinnarmik akullugu. Pingaartumik aqqutissaq qiterpaarnerani. Iluaqutigisorujussuuara taanna. Tassa ukiorpassuarni peqataasareersimagavit iluaqutigisinnaasarneq assigiinngitsunik nassaartarsimavutit. Ilaana suu, tassa taakku misilittaasarnikkalu najoqqutaralugit taakku misilittaanerma kinguneranik pitsanngortigiartuaarsimagukka assut taakku. Aqqutissat ilaa manngertarlugu aallartereernikuuaat, qanilliliiartorneralu taanna ilutigalugu illit qilanaarnera qanoq ippa? Tassa massakkut oqaannaravit tassa qaammat ataasiinnanngortoq pissangalereerpunga, pissanganartorujussuanngortarpoq piffissaq tikikkiartornerani. Taavalu aamma siornatigut sungiusarniinnartarsimagama sapaatip akunnera ilaanni aallartiffissaa nallereersoq. Tassa tamannguat takisuumut piffissaq nallerpat nukikka apparlutik. Taava kingullertigut paasinikuuara sapaatip akunneranngorpat taava sallaatsumik. Taava piffissanngorpat nukissaq annertunerusoq atussavara. Arctic Circle Race-ip allaffiani nunanit allanit ujakkaarlutik unammaqataajumasut nalunaarsorneqartut ukioq manna amerlapput. Tassa peqataaniartut una nalunaarfigisartagaat systemi tunuatungaanut iserlugu aqutsissutaa taanna ulluinnarni sulininni atortorujussuuara. Tassani soorlu kikkut maannamut nalunaarsimasut takusinnaavakka paasissutissartai ersittarput. Akiliinermut tunngassuteqarsinnaasut tassani ersittarput. Attaveqarfissat taavalu aamma tapersersuisuut tunisittaramik apeqqutaallutik soorlu qanoq annertutigisumik tapersersuinersut. Soorlu oqarata hovedsponsori arpatsitassaqarpoq. Startgebyri taanna sponsoreertarparput. Taava tassani kodenik ikkussuisarpugut, tassani takuneqarsinnaalluni tamakkiisumik akiliisussaanersut imaluunniit procentimik pissanersut. Maannamut nalunaartut arlaqaalattorujussuupput, 140 sinneqalaarput. Avataaninngaanniit nalunaartut eqqarsaatigissagutsigit ukiut kingullermik sanilliullugu marloriaatinngupajaarput. Taanna malunnartorujussuuvoq. Akit toqqagassat arlaqarput. Soorlu oqariarutta nalunaarniaraanni tassani eqqarsaatigigutsigu soorlu nunatta avataaninngaanneersut. Taanna ammariarutsigu tassani takuneqarsinnaapput akiliititat assigiinngitsut. Soorlu sovesaalimiissagaanni, angerlarsimaffimmiissagaanni, imaluunniit hotelimiissagaanni qanoq akeqarnersut. Taassumalu iluaniillutik suut tassani pisiami ilaanersut, startgebyrit allat, naggataarnersiornermut tunngasut, najugaqarfissat, assartorneqarneq mittarfimminngaanniit allallu. Nerisaqassagaannilu aamma paasissutissat ilaallutik. Tassa startgebyri tunngaviusumik taanna akilerneqartarpoq, taanna ukioq manna 3997-eqarpoq. Taassuma iluaniipput soorunami kiffartuunneqarneq, pisatat assartuunneqarneri, imertitsiveqarnermik isumagineqarnerit, tamussiussassat aqqutaani, campimi najugaqartinneqarnerit, massageriartinnerit campimi, kujassaaveqartitsineq, atisanik panersaavik napparsimaveqartitsineq, allarpassuillu tamakkua akit taassuma iluaniipput startgebyri. 2016-imi Arctic Circle Racertitsinerit 20-issaat ingerlanneqarmata kuunngissaq Frederik peqataavoq. Maannalu ukiut 21-issaanni aaqqissuussinermi nunani allani peqataajumasut amerlanerit malugineqarluarpoq. Nunat peqataaniartut assigiinngitsut 14-15 missaaniipput massakkut. Taavalu aamma malunnarpoq soorlu tuluit nunaat arlalippaalussuupput aamma tassanngaanniit nalunaartut. Ilaatigut soorlu sakkutooqatigiit aamma angalaqatigiinniarlutik aamma Arctic Circle Race-imi peqataaniarlugit nalunaartut. Taava Slovakia, Sverige, Norge, Finland, Tjekkiet, USA, Canada, Frankrig, soorlu tamakkua peqataassapput. Aamma akilinerminngaanniit sisorartartut peqatigiiffiit Iqalunni. Aamma taakkua massakkut tassa ilungersuleruttorput maanngarniarlugit. Timmisartuaqqamik attartorlutik, toqqaannartumik Iqalunninngaanniit maannga peqataajartorniarlutik. Ilimatartorujussuupput aamma taakku peqataanissaat. Assigiinngitsorujussuusarput peqataaniartut kikkuunerit. Soorunami amerlanerpaat sisorartartuupput. Taavalu unammisartuullutik aamma arlallit. Taavalu aamma ilaqarput soorlu maratonnertartut, Ironmanimik peqataasartut. Immikkut soorlu imminut misilikkusullutik Arctic Circle Race-imi peqataarusuttut. Taamaattunik ilaqartarput. Uanimi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi taavalu ujakkaarnermi unammersuarnermi assigiinngitsunik peqataasartunik aamma ilaasoqartarpa? Suu, ilaana. Ukiut taakkua tassa 20 kingulliit aaqqissuussisarnitsinni arlalippassuit OL-imi VM-imi peqataasartut aamma ilaasarput. Verdensmesteriunikut, olympisk mesteriunikut. Taavalu aamma unammersuarnerni assigiinngitsuni annertuunik peqataasartut ilaasarput. Arctic Circle Race-imi unammiffigisinnaasat isorartussutsit tassaapput 100 kilometeri aamma 160 kilometeri. Meeqqanut ilaqutariinnullu aamma Miki Aasiaaramik taallugu unammisitsisoqartarpoq. Unammiffiup sakkortunera 2016-imi peqataasunit tusagaqarfigilaassavarput. Siullermik aatsaat peqataagama Aasiaat unammillunga. Sakkortunaaqaaq. Kisianni ajorinngilara ingerlanera. Isumaqarlunga sukkanerulaarsinnaallunga kisianni sakkortunaaqaaq. Ippassamut sanilliullugu pikkunarnerujussuuvoq, ullup aappassaani oqinaartaraluarpara kisianni massakkut qummukkiaaqarnermik, sikukkooqqaariarlutalu, qerrortussap majoriaatigut majuarnerput taanna sakkortoqutaanermik. Uani qerrortussap majoriaatigut sisugama, illernaasartaatigut orlugama snescooterip aqqutaani ikkuttoorlunga. Kisianni qujanartumik sisuinnaajunnaarlunga nulunni tukkama ajunngilaq. Sinneraatigut ajunngivippoq. Qanoruna immap sakkortuutut unammeraatsitut taaneqartarpa? Immikkuullarissorujussuuvoq Arctic Circle Race aaqqissuussaanera nunarsuatsinni assigineqanngitsumik ingerlataavoq. Tassa imaappoq ullunut pingasunut isorartussat assigiinngitsut pingasut ingerlaffigineqartussaapput. Klassiskimik arpanneruvoq, piumasaqaataavoq taanna klassiskimik arpannerussasoq. Nammattagaqartussaapput arpannerminni. Taava sillimaniarnermut ajutuussaanni arlaannik overlevelsespakke taanna tunniuttagarput. Nassatarisussaavaat. Atisassamaatseqassapput, imigassamaatseqassapput. Tassa imaappoq nassataqarlutik arpaqataasussaapput. Qatsissutsit assigiinngitsut aqqusaartussavaat. Ilaatigut qummukajaangaatsiat, ilaatigut sisoriaangaatsiat. Taavalu aamma ilaatigut sikukkut, narlusuukkut arpallutik, aamma tassani nukiit allat atorneqartarami. Taamaalilluni timikkut malugisarpaat sakkortoorujussuusinnaasut taamatut. Ja, det er det. Aamma tammaarsimaarfimmi campimi najugaqartarput toqqini. Tassa tupeeqqani inuit marluk pingasukkaarlutik najugaqatigiittarput. Taavalu kiassagaanngillat taakkua toqqit. Namminneq atortussatut nassartussaavaat, misissortarpagut soorlu soveposi naleqquttuunersoq allatigullu atortui. Akuerineqartarput atorsinnaaneraat. Taava aamma namminneq nerisassatik isumagisussaavaat. Namminneq nerisassatik nassarlugit tassa tammaarsimaarfimmi atugassat taakku taqqamunngassapput. Taavalu atortittarpagut kissaavinnik, tangianik taasarpagut. Taava nammineerlutik nerisarfimmi tupersuarmi nerisassaminik kissaallutik pisarput. Taavalu aamma soorunami atisaamasattaramik, tupersuarmi panersaaveqartarpugut nivinngaaviusinnaasut, tamakku namminneq aamma isumagisarpaat. Perusuersartarfiit, killilimmik, aamma kiassakka allallu. Tamakku aqqusaartoraangamik soorunami ilaatigut timikkut tarnikkullu pikkunartumik aamma misigisinnaasarpaat. Peqataasussat qiviaqqilaariarutsigit, nunani allaninngaanneersut siornamut sanilliullugit marloriaatinngorsimanerarpatit. Soqutigineqarnera taamaasilluni illit qanoq nalilersinnaaviuk? Soqutigineqarnera annertooq, aamma annertusiartortoq malunnarpoq. Uani aamma peqqutaanerpaavoq unammersuarnerit tamaasa ukiuni kingullerni nittartagaq Facebookilu aqqutigalugu avammut tusarliineq taanna annertoorujussuarmik aallukkatsigu. Taava taanna iluaqutaasorujussuuvoq, soorlu assersuutigalugu Ukioq kingulleq unammersuartoqarnerata nalaani, sapaatip akunnera ataatsip iluani Facebooki aqqusaarneqarsimavoq 850.000-inik ikinnerunngitsunik. Taassuma saniatigut filmiliortitsivugut, filmillu naaneri assillu allaaserisallu ataavartumik nassiussorneqarput tusagassiorfinnut assigiinngitsunut atoriaannanngorlugit nunani assigiinngitsunik. Taakkualu avataatigut tusagassiortut tikittut taavalu nunani allaninngaanniit saaffiginnittut nutaarsiassanik pilersorneqarusuttut assinillu aamma isumagineqartarlugit. Taamaalilluni imminermini reklamertorujussuuvoq nunanut allanut. Taamaattumik soqutigineqarnera malunnarpoq annertusiartortoq. Taavalu aamma siunissaq eqqarsaatigalugu allatut eqqarsartariaqalersinnaaneq aamma pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Soorlu qanoq? Angalatitseqatigiiffiit, illoqarfimmi unnuisarfiit allatigullu kiffartuussiviit attuumassuteqarsinnaasut qanimut suleqatigiilluta inuit amerlanerusut peqataatissinnaanerit taakkua pilersaarusiortariaqarparput. Massakkut qanoq amerlatigisut peqataasinnaagit? Massakkut killiliinikuuvugut 200. Ukioq kingulleq, ukiut 20-nngortorsioratta 223 arpaqataapput. Taassuma saniatigut 254 minnerusumik annerusumilluunniit piumassutsiminnik ikiuuttut peqataapput. Tassalu imaappoq ataatsimut katikkaanni amerlangaatsiarput nakkutigisassat. Taava nunap timaani sulisut taakkunani ulluni arlaatigut sila ajorsissagaluarpat ima upalungaarsimaniarnermut tunngasutigut nammassinnaasarput taanna killeqartariaqarami. Taamaammat ukioq manna 200-nik killiliinikuuvugut. Kisianni soorunami siunissami amerlanerusunik peqataatitsisinnaaneq taanna soqutiginartorujussuuvoq. Tigussaajartornera qanoq ippa? Aajuna aallartinnissaanut ullut 30-ajunnaarput, sulinerilli qanoq iliartorpa? Tassa massakkut killiffigaarput una assersuutigalugu angalanermut tunngasortaa peqataasussat taakkua nakkutigeqqissaarpakka ullormit ullormut timmisartumik inissaqarnissaat. Siumut inniminneereertaratta inissanik aalajangersimasumik. Kisianni taakkua sippungaatsiareeramikkit massakkut naatsorsuutigisami qaffariasaarnermik peqataaniartut. Taamaammat inissaq nakkutigalugu tassa inissaani inniminnissuttaqattaarpagut peqataaniartut avataaninngaanniit. Kisianni tassa qularnanngilaq aqaguminngaanniit matusariaqassavarput nunatta avataaniit isumagisassagut uagut pakkini pisisut. Tassa inissaarulluinnalerami aqqutit tungaatigut. Kisianni nunatsinneersunik suli ammavoq. Kisianni tuaviortariaqassapput aamma 200 taakkua pallikkiartupiloraatsigit amerlanerpaaffissaat. Nuannersiartorpa imaluunniit qanoq? Suu, tassa pissanganarsiartorpoq, nuannersiartorpoq. Aamma malunnarpoq soorlu immikkoortortani aamma misilittagaqarluartut arlallit sulisooreeramik. Taakkua ernumanarneq ajoramik. Suliassat suliarilluartaramikkit. Tassa isumalluartorujussuuvoq pisarnertut iluatsilluarumaarnerani. Tigujuminartunngorlugit tamarmik ateqaramik ilaasoq. Nutaanngilisimanersut assigiinngitsut atugassagut nutaanngilisimappata taarserlugit. Soorlu aakkua nakorsaatut misissortussaapput tamaavimmik tamarmik ajunnginnersut. Tassa ukiut tamaasa aasierinnginnerani taskigut tamaasa misissortarpagut. Sisimiuni peqqinnissaqarfimmi sulisut Arctic Circle Racertoqarnerani ikiuuttartut atortussaminnik piareersaateqartut aallakaatitassiat immikkoortuisa tallimaanni takusaqarfigiumaarpagut. Qujanaq isiginnaaralit. Misissortarpaat nammineq. Taamatut peqataasarnersi qanoq ippa? Qanoq nuannaritigivisiuk? Nuannersorujussuuvoq, qilanaarisarparput aamma inuttut pissarsiffigisaratsigu, Nunat timaaniinneq nuannisartaratta tamatta. Suu. Ikioqatigiinneq, ataqatigiinneq, suu, taannartaa nuannertara. Suu.